Ayrık otu nasıl yok edilir? Ayrık otu bahçelerde yaygın olarak görülen inatçı bir yabani ottur. Bu otu yok etmek için öncelikle düzenli olarak toprağa sürerek köklerini çıkarmak önemlidir. El ile yapılan bu yöntem özellikle küçük bahçelerde etkilidir. Malç kullanımı ayrık otunun yayılmasını engeller. Malç, toprağın nem dengesini koruyarak yabancı otların çıkmasını zorlaştırır. Ayrıca güneş enerjisiyle mücadele yöntemi de etkilidir. Toprağın üzerine siyah plastik örtü sererek güneş ışığını engellemek, ayrık otunun köklerinin kurumasını sağlar. Bu doğal yöntemler kimyasal kullanmadan ayrık otunu kontrol altına almanıza yardımcı olur.